Molweni kwakhona guys. Ndisengxakini. So bendizocela uncedo lwenu. Ndixabana notata. Okay, let me just get straight to the point. Ndixabana notata ufuna ndizeke. Udikiwe ndim ngoku andifuna ukukhula. Kangangoba ngolo December kudala ndisithi ndimane ndisehla qho ngoDecember manje ndisehla ndisithi hayi uza umfazi wam ndizawuthatha ndithathe. So ngoku ndiyagxothwa ekhaya bandikhatha off because andithatha. Umuntu ebendithethelele bengumama naye udikiwe ngoku. Ndasekhaya kuthiwa uyandithefisa umama, so mandizeke. Kangangoba sebendibonisile nebhokhwe katsikise ikho. Ndishota ngento enye ke ngoku andinantombi. Andiyazi ke ngokuba ngaba ningakwazi undincedisa na ndizame. Siyoyenzela utsiki ngokukhawuleza. So sawucela ke guys nindikhethise intombi because ininzi le pressure ndiyifumanayo apha ekhaya noobhuti bam noosisi bam. Wonke umntu uthi andifuna ukukhula, why ndingazeki ndimdala ngoku. So guys ke ndikhangela umfazi. Ndicela nindincedise ke ndikhangela umfazi. Ndiyomtyisa utsiki. Ibhokhwe seyikhona ndishota ngesiqu. Umuntu ready ke guys. Anganditacha. Comment apha umuntu ready for uyotyisa utsiki. Ekhaya ke kusebukhosini. Isizathu soba bandiphushe. Ndim inkulu, ndim uzawuthatha over. So uba umind uba mhlambi next year kungathiwa sihlala ezilalini. Utata uthi seke mdala ngoku udiniwe yena. So funeke ndithathe over and ke andikwazi ke uyenza loo nto leyo ndingenayo inkosikazi. Uthe noba intombi engazalwanga bukhosini izaba right. Noba uzalwa bukhosini it's okay, but if uyafuna uba inkosazana akho ngxaki. No comment. So siza kutyisa utsiki ubuyafuna ngoku apha kulo December yonke into seyi-arrangiwe majarumani shota nje nge-size. Ndisazifihlile ke ngoku ezo size. Ndithe ikhona yona intombi kodwa ayikho. So ndiyayikhangela ke ngokukhawuleza babhem. Ndicela nindincedise.